Ipomseli sound ku Bizarre FM 104.1 The Pumping Beat of Ekas isihloko sengoma sithi ngilozi idiya kunokuhambisana ke na lyrical pastor lami libito ngiPrince Valley ngiyakwamukela ke mama busanza ngena kunanga umsakato lenyele ngiphinze ngayidlala ke la ngidlale amadamara tinyeli kakhulu lengoma lengidlalela ke ngifuna ukukhuluma ke naye la ngicela ukwamukela na umsakato wemango iBizarre FM na kupomseli sound kunjani Ngiyaphila kunjani? Uthi lyrical pastor uyingilozi nami na ake ngisakhuluma lutho. Iqiniso kunjani? Ngiyadlalela lana. Let's talk about this song before sathi wena because ngikhulume naye lyrical pastor bekangivakashele I think 3 weeks back. Ukhulumile site lakhe nihlangana kanjani na lyrical pastor? So ingelosi nasiza lyrical pastor ngibona ukuthi i-talent lakhe kasipha izulu ngoma nale concept yale ngoma so ngamthinja ukuthi sisebenzisane le ngoma demsahlangana video sakhe sa recorder ngoba ukuthi mina ngibhala ama-verse ami naye ubhala i-chorus njengoba ngibandile ngoma ukuthi yena i-chorus ngima-verse ale ngoma so sisebenze kanjalo nje sasebenzisana kahle kakhulu ingoma mina siyayithanda and siyajabulela ukuthi nokubona ukuthi abantu bayayijabulela mabomu kukubuta sothi ingilozi tiyavela nasemaphuphweni fly ngente kuflyile umathi njani umatela ngoba wakagogo Eswatini ngimatela from social media ngiloko nje ngimlandela social media so ngibona nje ingoma zakhe ngibona singasiphutha ngibona ukuthi hayi khala uyaphusha kakhulu la umculo sengabona ngathi okay nabakuhle ukuthi nisebenzisane naye ngoba ngibona ukuthi since nami ngicula ngeSiswati naye angibuze ngicula ngeSiswati ngathi lebhomu leyibani ukuthi sifisha mkilo ngeSiswati njengoba ngiyakhasha ukuthi Swati music to the world yabona igoli lesinayo ukuthi sithathe umculo wemaswati ubhisemhlawumbe umlaleli la ufuna kuva lengilosi lethatha umculo wemaswati la bawise emhlaba wonke ngikhuluma nabantu lovela ku okay no Swati trap hip hop evela engoma ikhona lapha eMpumalanga endaweni ekuthiwa iDamphusha so ngiyali ngicule ngiyaphe soma futhi abantu nje bangidinga kuma-event entonanzi ifanele lapho abathoni bakwate stage but ngawufika lapho lesikhathi ufika e-stage igama lani ngiyacabanga khona la uShothanise khona mhlambe la sekhaya ngibani igama lami Noxolo ubuya kuNoxolo ya ngasho kanjalo nje uqale 2012 sisebenza nabantu abaningi kakhulu lokuthi hayi ngala ngiqale ngicule ngisasesikoleni nje bengithanda nje ngicule labantu jasini nabo konke lokho but umuntu lo ngathi ngathi ngidlale naye kusebenza ekuqaleni bekunesti beat naye wasenkomazi producer kakhulu masithami and then from there wahamba ngama producers amaningi ngamithathizo ngasebenzisana naThizo ukuthi naye ngisebenzisana naye ngasebenzisana sebantwana abaningi kakhulu balokukhulu kid naye wasenkomazi ngasebenza nabo Tobeka Litona wakhona la around Soweto and then baningi kakhulu ngayicedalanga lonke solongibaba njengoba ngubisela ku2012 ngicela sicale lesikhathi ofika la Babathoni lo ngadi mcocele ukuthi kwendekani bofike ku-event elikwalagwala ngini yebo bekune-event elikwalagwala i-hip hop and poetry night ngoba i-event indlela elinanzi kakhulu naphesoma lapho naleli unfortunately akasekhempeleni but it so rest in peace ngoba iphesoma nje lehle kakhulu and nesithando labanikete lona lapho eBabathoni labalikhulu kakhulu ngajabula nani kakhulu i-roller coaster ngiyo le-introduce ku-music already kumbe bosowukhiphile ingoma cha irola coaster bengingoma yokuqala ngidlale ngoyikhipha nje le-professional ngisho ukuthi like yonke into nje ngayenza nje professional ngayithatha seriously and then waba ngeyokuqala yokuthi lekovuleka indlela abantu baqale ngathi bungathi ngangenela kuma-competition konke kuboshini yabo e-TV ngangenelela ngaleyo ngoma bangikhetha nakhona ngazi ngayefika kuma-semi-final because of le ngoma leyo and kuyingoma yokuqala njalo ngayirekhoda kahle professionally bakhona lebu bathi lebebenda i-hip hop bomake before ungena like industry la sunzeni setsala Mpumalanga even nalapha enkomazi well nawuthi
ngisho ukuthi endiwe ukuthi ngilona umculo wami noma Yeah, before uqala wena ngifuna lo batholela gaming ukuthi bakhona. before ngiqale basempumalanga kude anisho ukuthi kude le bakhona but kude le bengibadile Yeah. nasempumalanga nje bekude le bengibadile ngicale ukubona labanye besifazane nabo labashaya i-rap labashaya i-hip hop after nami sengisegaming sengicula so sengathanda ukubona kunazibani yabo ngifana nale I-inspiration yakho ibuya kuphi ke? Ubani le ba inspire wena ukuthi no awuthi nami ngene kulo mkhakha we-hip hop? Okay, bantu labangijubhiselayo kulo mculo baningi kakhulu labaningi kuyamangalisa bona but labaningi base abekho la South Africa ngilalela kakhulu Post Malone angathi noma yamathi Yeah, ngiyama. yeah ngilalela yena kakhulu nje nasho kanjalo and then lana eSouth Africa bantu lengasho ukuthi mhlambe babe nemikhaza kulo mculo wami bantu labafana nabo Mshoza ngikhuleni ngithanda Mshoza kakhulu and then ngathi endleleni ngaqala ukulalela uSiya Shezi base Soweto then ngasho nje ukuthi umculo wami uqhubekene ngabo ngithatha isaqala nje ngithunga ngafana nokuthi ngafika ngaphethe lokuthi ngihlala naye imali and then umculo wakhe nje ngidudela kakhulu ukuthi ngithubeke ngicule ngalo ngiyathatha. Babona ngiyajabula kule direction lo ngiyise kuyo ke lesikhathi umention Mshoza. Asikhuluma indzaba yeMadamara that's so. Yeah, Madamara is like noma ke isengaphumi officially but bese introduce nje ebantwini ukuthi yeah baya because main aim yami ngale ngoma leyo bekuthi ngithole Freddy Gwala abe khona sikwebest manje kwabenza baletha nalokusenza basolositolela indaba ukuthi silungise ukuthi sithole Freddy Gwala ngimtholile yena nje ukuthi sithatha ngasoso ukuthi arekhode le verse lengifuna and njengoba vele ngiyalifuna vele elivesi ngeke ngize ngirelease official angisilise ngilithole so ngilizile nje ukuthi arekhode then sokwazi ukuthi sikhiphe le ngoma. Nathi siyamfuna Freddy Gwala usasekhona ngimbone aya kuJaiva kambe ngiphi le ngoma leya. Olathi ngeke ngiphinde ngithole imoto yambona so usasekhona funeka uzumthole la yeah asikhulume ke ngama everything that song yona ke because Freddy Gwala sengamtholi le awayithola wayirelease My everything selena esvila labamatiko bega part of the ambitious entertainment but then ngalosophumile so ngikhangane lakhe nje eceleni njengoba vele nganasathanda athina ambitious entertainment so yeah ngilajabula kakhulu ukuthi ngisebenzisane na esvila ngoba ngicela omkhulu kakhulu but ngesikhathi high to recorder yabalingoma then yeah. Mina nawe sicoca so singakhuluma ngathi kude lutho la kunema award labuyile lamanyende kabi so asungicocele la kutheni kuwe mase ubona urecognize wasicale nje ngenomination bantu bakuvotela then sowutholana lama award yeah ngijabulisa kakhulu ukuthi ngina award lawo lengowinile because yokuqala iaward lengayithola iaward ye Arts and Media Award yeah ngayithola for best hip hop artist ngayithola nje iminyaka lemibili kulandzelana and then ngabuya ngathola best hip hop artist again mara this time bebuyi-Mpumalanga Hip Hop Award nakhona ngathola iminyaka lemibili kulandzelana so lokho kuyakhombisa ukuthi okay yasebenzeka abantu bayawuthanda umculo wami lokhu ngiyangigidela futhi ukuthi nami ngiqhubeke ngirelease even more music. Ngubone sowula lama award ubowafuna endlini wabona ukuthi la ngathi ngendeke liphuza ngahlala ema office kwende kanjani bebangaka deliver ma award kumbe kwende kanjani because agcina resolvekile issue yakho. Okay lapho kwabanje ngisinga lencane yabona lingavisisani ngoba angithi nabo bebasaqala when ama awards so nabo babenebumathina esayidini labo yabona so mara sinesikhulumile nje ukuthi okay bathola kanjani ene vele bagcina bayisolvile ngagcina ngwatholile ama awards amile nabo nje le relationship le right asicabani
right futhi nami mhlawumbe nalomunye abanomdawo ngizophinde ngingenile kodwa ngabe asakhona. Osayidini lami uhamba kahle, wenda nema-interview kuma-different radio station, awendi nalakhaya kuphela. Mhlambe uyifunze phi le industry kumbe ngilesikhathi lesonaso nyalo la kule industry, ngoba even njengoba ngisho ukuthi awugcini lakhaya kuphela, uwenda nangaphandle naletinye izinto uyat-attenda, ukufunze phi lokho? Okay, nje ukuhlangana nebantu endleleni yami yangifundisa kakhulu because mangihlangana nje nebantu lokuthola ukuthi like badalalichaza kwemusic, maybe ma-producer or noma abantu labanesikhundla lesithile. Ngiyafunda lokukubo futhi bayanika like nama-advices ukuthi okay njengoba kusokumele wenze so ngasho ukuthi sisonzelene nebantu ngabanelwazi bemculo so balokhu bang-advise nje ukuthi okay makuso akwenzeke so makuso yindaso yabo so ngifunda kanjalo-ke ijeni yakho since iyaqala, are you happy la khona ngeke uhlala ungajabuli nyalo ma-award sekakhona la urecognize ngale indlela, unesebenzana nebantu bakuswatini, usebenze nebantu labanye bala Mzansi, ngiyacabanga mina uhappy. So ngifuna ukuva wena mina one-personal side, are you happy? Yeah, ngingasho ukuthi ngijabule kakhulu ukuthi ngisebenzisane nabantu abaningi ezindaweni ezihlukahlukene, kungabi ukuthi ngibeke la kuphela mara obviously ngeke ngithi kujabula kwami kugcwalisekile vele ngoba lesafuna kuya phambili kahle lokhu kuyini kusiqala, ngiyabona kusiqala kahle ngoba ngisafuna ukuthi ngisebenze futhi nabantu abakhulu ngichubeke ne-audience yami nje ikhula. Ngasho ukuthi kusashoda kakhulu lapho kune-support nebalandeli bami, ngingakuthi nabo babe baningi mhlawumbe nje ngithole i-South Africa yonke idlala umculo wami, lokho kungangijabulisa kakhulu. Ngibona ungenela i-challenge apha eskuta baba, yebo baba bofuna kubakhomba ukuthi hey nama angidlali la ngaskuta amabhazi kodlekeni kumbe nawe ukuthi no awuthi ngithephe ini bantu bakhona ukungibona. Even before bokhesta nabo khwesta bonke labo before basabane ukuthi banenda i-remix yale yangoma ngayirekhoda so ngayiphusha and benginafocus yokuthi some of the members ewoodblock DJs basenkomazi vele mhlawumbe bangase bangifake nami bathi okay buya ne-remix, but unfortunately mhlawumbe abakaboni ngathi equipped enough or talented enough ukuthi ngibe khona. But I'm still grateful because leyo video ingende ukuthi ngithole nje balandeli abaningi, ngitholile nje balandeli abaningi kakhulu ngale video yethu leyo. Nanyalo basakhuluma ngayo ukuthi hayi yabona lapha hayi awukandlali ishayile la vele. Yathi nyalo stoya kuma-holiday kungasekudzala la unokuba nebantwana bakhona labafunzile ma-rapsini bantwana kusiyami. Ngenza mina stoya kuma-holiday kuvalwe esikolo, before kuvalwa esikolo ngifuna kuva ukuthi bakhona abantwana labafunzile ma-raps lapha esikolweni labasho ukuthi no mina ngibukela vele kumeme wami ungifundzise emalayini. Oh yeah, bafundisa bayangisapotha kakhulu and banginika lelithando lengizizevako, especially nje nemculo wami bayawudlala, babangibona nje ku-social media bayasho ukuthi hey mem sikubonile le ngoma lethu imnandi, uyabona nje nabo bayangidedela ukuthi ngilokungishubeka ngentamculo wami and yeah kumnandi kakhulu ukufundisa abantwana laba usapotha ukuthi umculo wami. Ngicela ukuku-challenge so lo mculo wakho mhlambe ukuthi angathuki inhlamba nokuthi ungaculi ngezinto letibhesa ukuthi mhlambe ufundisa abantwana ukuthi bangabukela kuwe or vele no wena style sakho ngilesi ufuna ukuphusha i-message positive. Angeke ngisho ukuthi ngikwenza lokho because of abantu bafundisako because ngithola ngokuqala before ngilami futhi. Okay, yeah. Ngicale kwanami safunda so ngasho ukuthi nje the way incula ngakhona vele ngiyenzela nami lengifisa ukuthi representa ngakhona ebantwini ngoba inhlamba yinto lengithandi. Ayisiboni isidingo sokuthi ngicule inhlamba ngikakhulise njalo ekhaya, ngikhulise nje ngendlela yokuthi yabo like ngikhulele emndenini la khona i-Christianity yakhola so nje isihamba nje ziyinto engingayithandi. Kule ngoma lethi sondela already kuma-chart seyingenile la ya una Bless the Gentleman umthathaphi. Okay, Bless the Gentleman ngithola social media seven. Ngithola social media sonke lekusala na social media and then I changed my numbers. Abantu siyavukisana vele sesijwayelene yabo siyasebenzisana
efanele. Then ngamtshela-ke ukuthi ngifisa ukuthi abe khona kule ngoma, wavuma wangithatha kwabanjalo sasebenza nje ngoba mnandi futhi ngoba kube na-black major nayo ungibile kule ngoma in terms of in-mastering. So ya ngijabule kakhulu ukuthi ngikwazi ukusebenzisana naye as washaya ingoma le muntu mhlawumbe kuletinye indawo yaza ngathi ngiyathi bamnyaka especially eKZN yabo yestudy yesimanje. So lokho kuyinto lenkulu kakhulu ngoba ngisebenzisane nemiculi omkhulu lokwenza ingoma eyathi bamnyaka. Yeah, isho ukuthi kusafuna usebende ke na umnyaka utawujuba ke yabo phela utese kusele close ukuthi kuyophela umnyaka uyabona. Sho sekufuna kusetshenzwe ngalenye indlela. Yini lesingakulenzela already ingoma seyikhona la ngente kusifihlele lokunyenti. Khona lesingakulenzela ku? Yebo khona lesingakulenzela. So njengoba ingoma iphumile ngidolo kuningibona nje kuma interviews futhi ke ngibheka ukuthi ishuthe video wale ngoma but ukuthi nama ngathi but yena soyishuta and then ube available bantu bawubone. And then maqala lo mnyaka wa 2026 next year kulemculo lokutako from newesiswati lomnandi. Ngiyathemba ukuthi bazojabula kakhulu and futhi kune project nayo leta ngo-2026. I cannot wait ukuthi bantu bayize ngoba ingoma sakhona sethi-ready yonke into i-ready sekushoda nje ukuthi si-ready. Konke sidakulenzela makwendeka la thina sihlale sihlelele wena ukuthi usilethele umculo lomnanzi la indzaba yaFreddy Gwala vele ngiyokuhlala enzanye so kufuna umake sure ukuthi uyamthola. Siyabonga ichaza lodlalako la sifundeni sethu sala Mpumalanga even noma ungekho ngala uyayiphakamisa iflag yabomake kakhulu. Hey bekufuna ngabe soshiyile nje mabompi for ukudedela la yini lekwenda mhlambe unga give up because inamba tiningi and if kuwe bangasho nokuthi ungimake. Sorry. Ungibuta usi yini into mhlambe lekwenda ukuthi unga give up because yes industry challenging but nokuwe ukuthi ngimake ngiyacabanga ngilokunye lokuphinze kube challenging because uyabona mhlambe ngasho ukuthi mo uwedwana manje ngala kule space hip hop. Yeah, ekubona akusilula ukuthi lapho lithemba ngoba lento lengiyendako ngiyayithanda konke kusukela ekutheni into lengiyithandako akukho lokunye nje lengathi kuyangiphusha besides the love for hip hop and the love for trap music yabo. Because ngalesinye isikhathi yake uthi uyazama ubona ngathi akusanani ngathi bana uthole the audience ngathi awuthole the support but lokhu kuqhubeka even without the support or without anything lengabe mhlawumbe uyilindile. So ngithande nje lenginalo for umculo nemimusic swap. Uthanzwa ngithi la sifundeni sethu la Mpumalanga nje nemlaleli ufuna kulandzela wena achumane nawe ato khona kubona tonke letinto lebesikhuluma ngato bakulandzela ku social media. Bangangithola ku Facebook Noxy_the_Empress nepage futhi la Noxy and then ku TikTok Noxy_SA and then ku Instagram Noxy_SA. Ya nginawo nje ma-social media ngiyasebenzisako. Sibonge kakhulu ukuthi ube nathi la ku Bomb City Sound. Sibonga kakhulu nokuthi uhlala uzivakashela ke la ku BSR FM nala Baba Tune. Ungaphinzi ulethe performance lefana njengaleya singayijabulela. Siyabonga naleli chaza ledlalako la Mpumalanga especially ku art industry nokuphakamisa iflex ikufisela inhlanhla kuphela. Siyabonga. Okay, ngiyabonga kakhulu kuba nami namuhla. Thank you.